Harjumaal üsna Tallinna küljal Vaida vallas asuvas Assaku külas ei ole justkui midagi iseäralikku. Kõik on siin kuidagi põhjaeestlikult lame ja keskpäraselt hall. Aga ometi on seal, kus just nagu midagi ei ole, midagi suursugust, mis suudab isegi kõike näinud maailma jahmatada. Selleks on muidugi Assaku nõiakivi või õigemini selle graniidirahnu külgedel uuristatud 405 kausikujulist augukest. Need 405 väikest lohukest tõstavad Assaku nõiakivi esile mitte üksnes Eestis, vaid kogu väikelohu kivide levialal Põhja-Euroopas. Väikelohu kiva on üritatud siduda küll ohverdamise ja ravitsemisega, küll kalendri ja astronoomiaga, aga mitmete asjaolude tõttu on kõik need versioonid kõrvale langenud. Kuna väikelohu kivide levik on pea eranditul seotud iidsete põllumaadega ja lohkud arv kividel on sõltuvusest teravilja kasvatuse kestusega antud regioonis, siis on küllaltki usutav, et väikelohke võib ühendada mingi omapärase viljakus maagiaga. Mõningane osa neist on olnud kasutusel ka piirimärkidena.